Watée neurasa makanan tersebut agak meuneuk-meuneuk masin bacut. Ya, nyoe keupada ureuëng agam, watée tarasa makanan sigoe-goe i rumoh, agak-agak meunyoe masin. Nyan bék laju tasikapi atau tatanggapi sehingga akan mengundang kemarahan, bahkan tersinggung peurumoh nyoe. Rasulullah tidak mengajarkan yang demikian. Rasulullah mengajarkan, watée neucéb makanan, rasa agak masin, neukheun bak peurumoh. Nyoe mangat that uroe nyoe masakan. Neukheun lé Khadijah, "Ya Rasulullah, peue beutôi mangat makanan uroe nyoe?" "Ngon baroe soe mangat, ya Rasulullah?" "Baroe mangat, tapi uroe nyoe na leubeh mangat bacut." Nyan cara. Tanyoe ureuëng agam pih sayangilah istri-istri geutanyoe. Hék peurumoh geutanyoe geumagun dari beungoh phon ka geumagun inan, cok uroe gohlom geuwéh inan bak beulangong nyan, beutôi hana peunteng. Sabab reuncana tapeubeutôi teuk. Na kitab, na kitab nyang neutuléh inan peurumoh Nabi geutanyoe 15. Tapi nyang lazem, nyang kayém tateupeue lé geutanyoe, nyang ka tadeungoe-deungoe bak ulama, itu banyak yang berpendapat kepada 11, 11 droe. 11, dua wafeuet mantong Nabi. Berarti tinggai sikureueng. Sikureueng wafeuet óh lheueh wafeuet Nabi. 11 droe peurumoh Nabi. Ha? Tapi kon gohlom pernah tadeungoe bak beuet geupeugah lé gurée, Nabi bak saboh uroe geutampa peurumoh geuh sampoe hana geudroe tunong barô. Na tadeungoe? Hana kan? 11 peurumoh Nabi. Watée geuhira agée saboh. Artinya saboh peurumoh tu lagée 12 rumoh. Tiep uroe na peue tapeugah. Laén lom nyang model teunak-teunak peurumoh. Nyang model ék ôk teungoh malam ideungoe lé gob mengganggu. Ini kan tidak diajarkan oleh Rasulullah. Ka jeuet neuubah mi meutuwah. Nyoe umi-umi lôn untuk yang akan datang atau ke depannya, kadang na mulod balai pengajian, na mulod dayah. Ya, karena neupeugah, karena na aneuk neuhinan, neupeugah lom maulid droeneuh di rumoh. Maka anjurannya dari phon neusiem manok. Nyoe neumeuseulaweuet keu Nabi. Dari phon laju, neumeuseulaweuet keu Nabi geutanyoe nyang mulia dan neuhayati perjuangan, ha, putra pengorbanan beliau kepada umatnya, neuhayati sehingga akan hadir rasa cinta yang begitu luar biasa. Oleh nyan neulantunkan laju salawat-salawat kepada baginda Nabi geutanyoe nyang mulia. Tameuseulaweuet tiga sapo mi meutuwah keu Nabi teuh. Karena sibarang gasoe nyang tem meuseulaweuet keu Nabi, Allah akan geuciptakan malaikat, yang pada malaikat itu nibak saboh ulée Allah ciptakan, Allah gandakan, yaitu muploh ribée babah. Bak muploh ribée babah Allah gandakan muploh ribée lidah. Bak muploh ribée lidah Allah gandakan ucapan tasbih yang selalu memohon ampun kepada mereka yang senantiasa berselawat kepada Rasulullah. Bahkan na malaikat nyang neudeungoe seulaweuet geutanyoe bak malam nyoe, langsong neujak bak Nabi. Nyang lagée nyan kheun ulama, malam nyoe tameuseulaweuet keu Nabi, nyan laju neuciptakan malaikat oleh Allah, neudeungoe seulaweuet nyan, neugrak laju keudeh bak Nabi, geujak peugah, "Assalamu'alaika ya Rasulullah." Neubeudôh Nabi geutanyoe, "Alaikumsalam, wahai malaikat Allah." Tapi yôh, "Gét, ya Rasulullah, saya hanya diutus, geupeurintah lé Allah untuk menyampaikan, yaitu saboh berita gembira, ya Rasulullah." Neutanyong lé Nabi, "Apa berita tersebut?" "Masyarakat gampông Jurong Binjai malam nyoe teungoh meuseulaweuet keu droeneuh, ya Rasulullah. Mereka rela neudong lam ujeuen, ya Rasulullah, tapi nyang ladôm ka geuplueng yup tenda, ya Rasulullah. Na nyang yok geubulut, tapi tetap lidah mereka berselawat karena kecintaan mereka kepadamu, wahai Rasulullah." Nyan neumo Rasulullah juga memohonkan doa kepada geutanyoe bak malam nyoe, nyang meunan neupeugah lé ulama. Maka jih di mana saja, leubeh-leubeh bak ureueng inong. Ureueng inong nyang karena gudang meupép-pép bak ureueng inong, hai barangkapeue inong. Bèk meudaleh-daleh, ada tantang, ka gèt that peurumoh teungku. Sapat nitip. Bakai kamoe-kamoe nyoe nyang kai kheun-kheun teungku lé gob, adak meujeuet cit mita peurumoh-peurumoh nyang memang juara meupép-pép. Iya. Mangat bagai ék level. Geupaék derajat lom, tapi beusaba. Bék dua malam ngon inong pép-pép, lhée malam ka teualhat bak labang. Ha, meujan meuteumé pangkat ini ubak Allah. Maka mi meutuah, tanyoe nyang sering-sering mupép-pép, ubah mupép-pép nyan. Nyan jan deungoe tablender alat binoe, tingat teuka lakoe teuh hana geuwoe. Diyah tigam lé ho geurak nyoe ha. Kupeugah kuyue mita alat inoe ha na geuwoe lom, adak ka lalée geunan bak keudè kupi. Peue atra geutajok lé inan uroe seupôt. Peue hana ulée geuh nyan, ka hana peue-peue. Tujuan atra geuh. Rhom kheun keu lakoe tanyoe. Nyan na, dalam rumoh tangga mantong na atra meunan pép-pép. Adak geuwoe lakoe. Geutanyoe bu hana soe kulah. Tapeugah bu kulah lagak keudeh. Phon ka gét buet. Icukéh lé Iblih biôh. Nyang keu lakoe keu ngon lé woe. Nyang tiep hai woe nyang yue keurija bak kah sidroe keumah keuhan mulai ju. Karena lagée nyan rahasia Iblih watée neupeugah bak Nabi Allah Musa, nyang keu lagée tu'oh Iblih lé Nabi Musa. Kon bék neutu'oh lôn. Meunyoe bék ci peugah rahasia. Ipeugah lé Iblih. Watée umat manusia berada dalam kemarahan, watée beungéh, maka wajah mereka kami ambil kesempatan. Kamoe cok keuseumpatan wajah manusia nyang teungoh beungéh, kamoe cok keuseumpatan, kamoe tamong wajah kamoe keunan, kamoe peuralat, kamoe manfaatkan supaya lebih lagi marah sehingga terjadilah perpecahan di tengah mereka. Nyan ikheun lé Iblih. Ai tanyoe mi-ék di santong. Ikheun lé Iblih, ha, nyan ateueh jiwoe, bék kapeuleueh, bék kapeuleueh nyan. Ka kheun tiga nyan. Pui la bak kita. Nyan ék ju ureueng inong bak nyan. Pah geuwoe suami da, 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 hai Honda ini Honda saboh na kira-kira banyak kan. Da, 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 da. Ukuran Honda nyan idong hana payah peumaté. Ngon su droe maté Honda. Inoe hat dua. Bak peugöt mulod aré keudeh. Ikei sidroe kukunguek inoe kubuka buku lah. Dumpeue kupeugah keudroe. Watée ka masak neuwoe niak uet. Ka lampu sabu. Nyan lakoe geuputa ju Honda, geurengkol Honda. Hai jih udeb lé Honda, keudroe nyoe. Nyan buet tapeubuet, reuncana keuneuk cok beureukat di tanyoe, wak peugöt uroe lahé Nabi nyan cok keujadian. Ka tan jeuet keu buet lé. Ini tolong diindahkan. Dari phon ju, dari phon. Dari taneuk cok manok, beuseumangat, beuseuhat di tanyoe. Óh lheueh nyan beuceuria wajah. Cit beudeuh aju rasa senang dan cinta kepada Rasulullah. Di saat tapeusieng manok talue bulée, sineuk-neuk bulée. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sidroe laju jadi, hai teumé saloh lé Iblih, hai teumé peubeungéh droeneuh lé Iblih, iteumé cukéh lé Iblih siat, neutakat lom. Ya Nabi, salam alaika. Ikheun lé Iblih han keumah. Hék kée-kée peugah jih teulheueh keudroe, hai deungoe takée peugah. Ikisa Iblih. Teungoh ikisa Iblih nyan, droen teungoh teunang até neuh. Ka geuwoe suami. Tadong nibak pintoe, "Ayah, ka trok neuwoe." "Ayah neutamong bagah-bagah. Meunyoe jeuet neubantu, neubantu lôn takulah bu sama-sama." "Aci neurasa ayah kuah nyoe? Nyoe reuncana lôn neuk tagun reundang. Peue na rasa kée kuah meusan geureung, ci rasa ka." Geurasa lé suami droeneuh. Nyoe laén kuah rasa uroe nyoe, kareuna dumpeue rasa trok bak sambai na rasa inoe. Pokok jih nyang lôn keuneuk peugah mi, tanyoe beusayang keu suami dan bék takheun-kheun kalimat-kalimat nyang hana gét. Hana gét pih deungoe lé teutangga. Akankah terus-menerus keuluwarga geutanyoe, leubeh-leubeh kita orang Aceh? Pakon na atra-atra meunoe mantong beurlaku di Aceh? Ini kita buat perubahan lah. Mudah-mudahan ukeue bék na lé. Oh, neublender, neutakun bu umpamanya. Semua kita sampai tiak intat u meunasah. Oh, umpamanya hana ayah neumiet nyoe gohlom geuwoe, takheun bak si Gam, "Gam, ya intat lé rantang u meunasah, bék teulat neuk. Bék teulat, kareuna nanti keubi bu phon aneuk yatim." Nyang inoe nyang pajoh bu phon tau. Alhamdulillah. Droeneuh bék neucontoh-contoh lagée tetangga sebelah. Tetangga sebelah peugöt mulod, bi bu phon peujabat ijok. La ilaha illallah, nyang peureté-peureté plat-plat mirah dum nyang pajoh khauri mulod, lagée dapoh khauri depan. Man deungoe boi droeneuh lé, hana galak, hana galak awak nyan. Kau meutuji bék neubi phon awak nyan. Beungéh Nabi, beungéh Nabi. Nyan awak nyan nyang peureté-peureté na péng, deungoe malam jipajoh tuleueng keudroe. Nyang yatim meunyoe na geutitôn dua goe, mulod tiga, iji to uroe raya tiga, meunyoe na. Maka jih, seunang Rasulullah merupakan sunnah daripada Nabi, bi bu aneuk yatim. Pajoh ju sigoe droe. Umpamanya datang mereka ya, instansi-instansi pemerintah umpamanya, tidak salah. Ada tayue duek lé, bapak-bapak. Ya, duek. Nyoe nonton siat aneuk yatim nyoe, Pak. Nyoe na kemudahan, salurkan, Pak, laju bantuan keu awak nyoe. Droeneuh ka sering neu'uet, nyoe inoe tanonton awak nyoe uet. Nyang meunan peugah nyoe awak nyan pun daleh. Itanyoe laén, itanyoe laén. Apalagi kita, itanyoe ban-ban tapeugöt balée umpamanya saboh. Kana balée beudôh. Nyang kan ka ada dahoe bantuan bak pemerintah. Nyang mulai itu, mulod phon, awak nyan jipeujeuet phon. Ilôn lôn tanyong. Oh, Teungku. Keupeue keu awak nyan dari juga uri phon droeneuh? Meunoe Teungku. Baik ke tinggai ini teken proposal nyoe. Nyan, ni cukup brok. Mam nyang hana iteken proposal, pun hana ngon peugah dayah. Droeneuh teunang mantong. Péng nyang tacok itanyoe idéh lam pemerintahan di Aceh, itu kon péng mak pemerintah. Kon péng keturunan awak nyan, péng geutanyoe Aceh. Tanyoe peugöt balée, peugöt teumpat beuet, peugöt dayah, lakée ju. Dan singoh meunyoe na peubuet masjid, neubeudôh droeneuh bék gara-gara ijok bantuan nyan, kayée niat tham, kon péng jih nyan. Péng hak tanyoe, péng bansa teuh, péng bumoe Aceh nyan. Cok untuk kepentingan agama, peugöt dayah, peugöt balée beuet. Dan bék lé koh-koh. Peugah lé bak pengkhianat-pengkhianat nyang uroe nyoe. Na jok péng keu dayah 100 juta, na koh lom 20 juta lam ma, kira-kira nanti baji pih awak kah. Tiep-tiep thon, tiep-tiep thon. Man Teungku pan teupeu nan cok droeneuh. Ikém 1000 péng hana rhot péng pemerintah bak dayah droe. Hana rhot. Keu lé wayang man Teungku puan jih bajôh, peue hareuem péng pemerintah. Kon, hana pat pakai meunyoe bak lôn. Meunyoe bak lôn, hana pat pakai. Ma awak nyoe na goe pat pakai. Hai meunyoe na meunurot awak nyoe na pat pakai, pakai ju lôn hana kutham. Seulama mantong ta-uet-uet atra awak nyan, dipike péng awak nyan nyan. Dan keu teupeu, tanyoe hana takheun teupeu keu awak nyan nyang model meunan. Piôh syara. Ka jih droe ku 1000 péng bèk kajok keurin. Man pane péng peugöt balée, lôn peugah jih bak ureueng. Lôn peugöt balée tu. Keu nyoe lé ureueng, na keudroe geubantu lé Allah. Keu lé ureueng, "Bu, padum ôn seng lôn?" Nyoe kali nyoe balée rayeuk bacut, kareuna na ta-undang ulama di bak mulod. Habéh seng 67 ôn mandum. Ka jeuet 67, berarti peupah yue keudeh. 70 ôn. Ka jeuet teuh nan lôn teuh lôn cok DO. Terharu, ya Allah, watèe ngon bantu mudah. Hana meudaleh, bagi awak nyan hai bi peutujoh gai bayi muat je keudeh. Tapi ingat, nanti ke depan kan mereka perlu kepada kita rakyat. Neutanda teuk. Nyoe peureute-peureute nyoe beri jeuet awak pajoh péng dayah. Bèk cok, bèk totok lé nyang babi nan keudeh, bayi tok di peurumoh. Neutanda nyan, bèk tinggi-tinggi, teungoh teuh jok jilbab, awai droe tok bloe, hék gém jam beurah nyoe. Nyoe teuh teungoh dakwah nyoe kon lé keudeh. Neupajoh, ha, ha, iya keudeh. Padahai that keu kamoe usông ayah di Jeunieb jameun. Kok sakét até ku. Roh lôn sabab ateueh panggong inan matang. Nyan kok tinggai ku sampai maté tinggai ku tanyong. Karena nyang tu'ong kupiah dum nyang dukung, nyang khianat nyang tu'ong kupiah di, kok sakét até ku. Nyan kan geutanyoe geusaksi, watèe nyan na Abinah di samping. Abu di Kuta na di samping. Lôn paih likot Abu Kuta lôn tu. Dah, amban. Geutanyoe Abinah na geutanyoe, ayah di Jeunieb na geutanyoe. Bak penonton mandum. Kon jamaah pasukan bajèe putéh mandum. Takira kana wahai hareuem dum di dalam nyan. Kok hayeue ayah na geutanyoe, Abinah Jeunieb na geutanyoe cit. Nyoe singoh droeneuh ék neukhianat ayah. Ho. Meunyoe ijok péng 100 ribèe, ho. 500, han, raya lom tu. 1 juta, han. Rupanya cot boh kreh ma geuh 100 ribèe mandum ikhianat. Peue peugah han ék péng. Nyang keu nyan bèk lé teurulang maksud lôn. Nyang ka kaum-kaum peureute awak hana beuet, kaum-kaum peureute awak hana sikula, dum nyang peureute dukungan. Item khianat ayah cukup sakét tu, entah malam nyoe mantong membekas hari. Ipuih até ulama lôn, mantong sakét até ku. Maka ureueng chik nyang dua yang berbahagia, kembali kepada haba dasar haba geutanyoe, geutanyoe lam rumoh tangga tolong diindahkan. Untuk apa? Untuk menciptakan hati yang bersih. Beugöt suasana dalam rumoh tangga. Kita contohkan, kita cerminkan. Yang pertama kita cerminkan kepada anak. Bak aneuk nyoe pengaruh that mi. Dan neudeungoe mi, beuh, nyoe neudeungoe. Keureuna biasa geutanyoe, nyoe hana rayeuk lôn musu, hana rayeuk. Tapi keudroe-droe geutanyoe hana meudaleh. Oi, dua ni jebu nyoe. Neudeungoe bupat, geutanyoe keureuna biasa, neudeungoe? Keureuna biasa watèe tateubiet bak mon, nyoe meu'ah mi. Kon hana sopan babah nyoe, lôn yo, lôn singoh geupeuduek neuraka lé Allah, naudzubillah. Lôn peugah ata keujadian lam rumoh tangga. Kan biasa, tanyoe watèe tateubiet bak mon. Geutanyoe, hana sit geutanyoe agam, geutanyoe agam lagèe ureueng EU ju teubiet bak mon lagèe biasa. Gron meunan tanyoe. Tanyoe nyang inong. Watèe tameugeutang ubé paih kan? Iyue ubé paih, ya teuh ubé paih. Na jandok memang hana ipeugah, jandok dari inoe bahu sampai ujong aki kan tanda jandok droeneuh. Memang meunan jih, ya teuh paih, iyue paih. Kan model lagèe nyan tanyoe watèe tateubiet bak mon keunan. Aneuk miet mantong ubé pinoe gru ulèe, tinggai gulé-gulé nan, na nyang mantong SD, nonton TV keudroe nan. Dan kita melintas dari kamar mandi atau dari kamar mon na kama mon dalam kama. Tateubiet inan tatamong kama blah deh. Kan meulintas daripada ikeue awaknyan. Keuneuk talewat. Keuadaan siteungoh meunan tanyoe. Ha, jak meunoe. Lagoe tanyoe pih teungoh gram-gram, teungoh ék bulée na meu'oh pih lagée-lagée beurijuk ban teungoh bulée lagoe tanyoe. Nyan teuh keu tanyoe teungoh lewat meunan kan, hai, lagée aneuk dara woe mon droen sigoe-goe pih tanyoe meunan, hai peurumoh droen, meunan lé mah. Tapi tolong dijaga. Itu tolong dijaga. Adab, akhlak itu. Walau ikeue aneuk miet hana jiteupeue-teupeue, kan hana jiteupeue mi, leubeh jih jiteupeue ngon tanyoe teupeue. Nyoe ingat nyoe. Inilah nilai-nilai pertama akhlak yang kita tanamkan kepada anak. Tanyoe bak talingik-lingik meunan. Lakoe geutanyoe beda, agak gesek geutanyoe, gesek di samping, cukeh-cukeh nyoe. Alah, ini bani mayang ikan kami. Hana buku nyang hana jiteupeue. Peue hana jiteupeue, eh? Apa keuteun? Oh, jeuet meunan-meunan nyang meumaké ko. Preh rayeuk bacut teuk, engkai deungoe-deungoe jinoe SD ka pih beujat-beujat dum aneuk manyak dum. Nyoe hana neukontrol pergaulan piôh syara. Ini kai peugah-peugah ju. Beuklam gawat that. Iro kupike kan ureueng tuha mulia, nyang ikheun lé aneuk miet bak SD. Kupike ureueng tuha mulia gumusoh-soh meunan. Padahai kon, sigoe geubantu lé gobnyan, sigoe geubantu lé gobnyan keunoe. Nyang meunan geumulia rumoh droe keu beuklam. Ikheun nyang ka rayeuk bacut, nyan kon geumulia, ha, teungoh geumayang dua geuh, ka meulai. Nyang ka tapeurunoe nyan, itu secara tidak langsung. Oh, hana patéh, neu-eu SD ka abéh carông tu. SD ka abéh carông tu. Neupeuriksa aneuk-aneuk miet nyang ka neujok HP uroe nyoe. Kan dia punya, sudah punya WA. Mandum ka na WA kan, WC pih na. Dumpeue na inan. Mulai ju, sabe-sabe ciret inan. Abi ada sekolah hari ini. Pat Abi ma ginan. Ini bukan dusta. Ilôn na aneuk miet beuet cit bak teumpat lôn. Lôn peuriksa nyan, sengaja. Neuk, malah teungoh neumé WA mandum neuk. Neumé HP nyang na WA. Ya, na teuk akan lôn kirém jih hadiah ureueng droeneuh. Man teungku ban neukirém ju meuseu bèk lôn bah jeuet. Bèk, beuneuba cit. Untuk watèe neubuka, teubiet lam HP. Wah, mimpi ku lagak. Aneuk miet ku galak datang na. Iba di HP mandum. HP neupeuduek ngon ikeue beuh, sabab teubiet nyan raya keu bolon di teubiet watèe. Peuduek ju HP. Cok ju. Balek, ya Allah, neuk, soe po HP nyoe? HP lôn geubloe lé mamak. Meurumpok ranking sa baroe geubloe HP lôn saboh. Nyoe WA soe po neuk? Ah, WA lôn. Meukeupeu ka WA kah? Pun na peureulèe ngon Pak Keuchik kah ka WA, WA Pak Keuchik? Nyoe soe po leumboi nyoe? Nyoe leumboi ngon Teungku i kamoe teuh peugöt-peugöt PR nyang ka meulai. Percaya atau tidak itu terserah. Phon kon ka neupeuleueh seutang singoh apabila terjerumus dalam kehidupan bebas, mereka terjun dalam dunia bebas itu jangan salahkan mereka. Dari hinan phon mi meutuwah neujaga aneuk tanyoe. Beusopan ikan aneuk cara beuneutôb tuboh neuh. Neupeugah nibak suami, meunyoe droeneuh teungoh na keunong jamu cap tupée, bèk ikeu aneuk miet. Bèk hi tupée droeneuh. Neupeulikot bacut aneuk miet, neukode mantong muphom lôn, atau neu-WA mantong bak WA lôn jeuet. Neupeugah mantong, nyoe ka lheueh jamu cap tupée muphom jeuet. Nyang ka muphom nyoe. Peue nyang ngèk-ngèk tupée nyoe lé aneuk miet, beuna peucikeran bacut. Inyoe deuh taubah tanyoe nyoe, bèk na lé keubiasaan lam rumoh tangga. Dan bèk neupeugah hana. Nyan neupeunyum ju, dan bèk neumeusu-meusu, itu pue kau. Neuié maju. Oh, mai roh, neuié maju. Bèk na neuteupeue. Ini tolong diciptakan mi nyang tuha nyang berbahagia. Kembali kepada pembahasan kita, hati geubagi tiga. Itu yang pertama, neupeugöt até mangat indah dan harmonis kehidupan dalam rumoh tangga. Yang kedua, geupeunan até nyan qalbun, qalbul marid. Até sakét. Nyan nyang ka meumasalah. Watèe takheun até sakét, takheun até sakét, na saban ngon sakét até? Na saban. Meunyoe sakét até, itu merupakan rasa. Watèe ikheun lé gob, ifitnah lé gob, meunyum bak até teuh meutiet bacut, nyan sakét até. Kop sakét até ku ikheun keu kèe. Nyan sakét até. Nyoe até sakét. Até ka mulai sakét, yang mana semakin lemah cahaya dan cenderungnya kepada ilmu pengetahuan agama, lebih-lebih kepada kebenaran. Watèe trok kebenaran, nyoe ka mulai leumoh. Ka mulai kurang pancaran daripada cahaya hati tersebut. Kenapa? Karena posisi ka sakét. Até ka mulai sakét. Nyan meunyoe até sakét, taeu contoh. Meujan-jan, meunyoe rayeuk gaji le péng, mangat makanan, tanyong bak ngon lom. Seumbahyang luhô padum rakaat? Hai, seumbahyang luhô, ya, biasa di peue rakaat jih? Meuseu sigoe uroe nyoe keuneuk seumbahyang 12 rakaat jeuet. Nyan kareuna mangat eumpeuen. Péng bileueng. Singoh, singoh laju. Gaji hana iteubiet, makanan ureueng phon ngon kok masén breuh hana jeulaih meuteut-teut. Iteubiet gob, boleh seumbahyang kah? Padum rakaat dah? Hai, meudanggée biasa si seumbahyang luhô kon peuet rakaat. Meuseu ureueng dah seumbahyang dua rakaat jeuet, ka mulai. Ka mulai, keu ka eumpeuen, nyan até ka sakét nyan. Artinya, meunyoe mangat pikeran, mangat teumon bu, le péng, teunang dalam kehidupan, inan dak meujeuet beuleu ibadat. Umpamanya tadi kan maulid, ureueng kan keujak u meulasah, nyang eumpeuen saja nyan. Dari phon trok ju eumpeuen. Na ureueng nyang geumé kantong, igoe nyang pang geuba. Nyang model nyan na peureté-peureté pencuri mulod nyan, nyan ni tanda nyan. Model kuet saja igoe nyan. Gohlom mulai pajoh bu, kawai kuet lam pang igoe nyan. Nyang peureté pencuri nyan. Trok bak keunoe meulasah, lheueh geutakat geusigoe droe. Pasoe lom lam pang po rumoh. Peugah bak peurumoh, "Ka prép péng beulanja uroe nyoe." Kheun lé peurumoh, "Neumita-mita mulod dari droen hana payah jok péng beulanja lé. Neusedia ju pang-pang breuh nyan neusedia, tiep-tiep mulod bapak gob nyan neujak nyan po-po, hana buet laén droen." Itanda droen lé panitia nyan. Ka trok, ka lheueh po rumoh. Geugisa lom rupanya. Geudong-dong, geudong-dong, meulasah nyoe. Soe nyang gohlom pajoh bu, soe nyang gohlom pajoh bu, jih nyang gohlom na po, cibot keunoe that. Ka nyoe balik keu mumpeuen. Ci cibot keunoe nyoe, pajoh lom, ka trok lom. Can, adak meunan geuyue tapi-tapi makanan nyoe paih. Tayong bangon, enteuk malam na seumayang taraweh. Pumoe taraweh lam mulod. Teungoh-teungoh trok pruet, sie manok, sie iték, mangat that keunong, sie meudong-meudong keunong. Hana watée taraweh, tayong bangon, na taraweh enteuk malam. Simpan that keuneuk seumayang. Até ka mulai sakét. Watée göt makanan, mangat pikeran, dan meujeuet ibadat di gobnyan. Watée hana paih, dan meujeuet ibadat nyang kana, weuek lom, weuek lom. Watée seumayang watée, dan meujeuet enteuk mantong kuqadha. Hana neuqadha tabunoe, singoh kuqadha sigoe. Ma tabarô hana neuqadha, sigoe enteuk kuqadha. Pajan meutujoh watée meurumpok mulod keue. Watée meurumpok mulod, padahai bak Muharram ka babah kira ka maté, hana teumé qadha. Nyoe tanyoe ubah. Até sakét. Nyang keutiga, cenderung sakét, sakét, sakét sabe até tanyoe. Hana tapeubat-pubat, ka jeuet meunan até tanyoe. Hari keu hari, buleuen keu buleuen, thon keu thon, até dalam keuadaan sakét laju. Hana tapeubat, cenderunglah kepada yang ketiga, trok bak masa hati akan menjadi mati. Nauzubillah, summa nauzubillah. Apabila até nyoe ka maté, nyoe ka meumasalah. Contoh até maté, dalam Al-Quran neupeugah lé Allah, "Innalladzina kafaru sawa'un 'alaihim a andzartahum am lam tundzirhum la yu'minun." Innalladzina kafaru, sesungguhnya orang-orang kafir itu, sawa'un 'alaihim, sama saja bagi mereka. Apakah ada bukti, apakah ada dalil tentang kebenaran Islam? Sama saja bagi mereka, la yu'minun, yang namun mereka tetap tidak akan beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam kitab tafsir Jalalain, meuteuntée, "Innalladzina kafaru" itu meuteuntée kepada siapa? Maka dicontohkan oleh para alim ulama, contoh "Innalladzina kafaru", kafir di sinan kepada Abu Lahab dan Abu Jahal nyang ka khatamallahu ala qulubihim, ka geustempel maté akan até mereka. Contoh Abu Jahal dan Abu Lahab, mi meutuwah. Nyan beuhayeue that tapeugah keubeunaran hai teurimong lé, kareuna até ka maté. Hana ngon udeb lé, memang ka geustempel, geucap maté lé Allah. Nyoe bahaya. Karena kita sering melalaikan ketika até ka sakét. Até ka sakét, tuwoe teuh. Adak meudeh cepat kita perbaiki, jangan sampai condong kepada mati. Karena lalée keu lalée, lalée keu lalée, maka toe aju-aju sehingga maté até. Contoh maté até Abu Lahab dan Abu Jahal. Dalam saboh riwayat, diceritakan oleh para alim ulama tentang sejarah neukalon até maté. Contoh, saboh uroe Abu Jahal dengan berbagai aksinya, kemarahannya kepada Rasulullah, neujak sabe bak rumoh Abu Thalib untuk neujak jok peringatan nyang bahwa Nabi Muhammad bék lé neujak dakwah. Bék lé neujak dakwah Muhammad, karena semakin lama Muhammad berdakwah, Seumaken le peungikot lôn nyoe, peungikot kamoe nyoe akan jiikot ajaran Muhammad. Maka lôn peuingat bak gata, hai Abu Thalib, tapeuingat that aneuk keumuen deuh. Tapeuingat teuh, di kamoe kon hana beungéh. Meunyoe trok bak beungéh kamoe, hana lé kamoe peuingat. I Muhammad akan kamoe koh takue, akan kamoe poh maté i Muhammad. Watée neupeuingat lé Abu Thalib Nabi geutanyoe nyang mulia, karena perintah berdakwah itu datangnya daripada Allah, neukheun lé Nabi geutanyoe, "Nyang peurintah lôn dakwah Allah. Sebelum Allah yang menghentikan, saya tidak akan pernah berhenti dalam berdakwah, menyampaikan tauhid dan mentauhidkan manusia di jalan Allah Subhanahu wa Taala." Kheun lé Abu Thalib, "Iban cara tapeugah Muhammad nyoe, cit gisa lom awak nyoe keunoe." Hana neuseuôt lé Nabi, neujaga perasaan pak wa nyan, abu wa nyan. Karena saboh ayah ngon Abdullah, saboh ayah, saboh mak nyan. Abdullah ngon Abu Thalib, ayah nyan. Maka oleh karena nyan, watée kalon pergerakan di lapangan, Rasulullah semakin gencar berdakwah, semakin le lom pasukan-pasukan kafir, pengikut daripada Abu Jahal, Abu Lahab, Utbah dan Syaibah, aneuk-aneuk buah awaknyan nyang ikot Nabi geutanyoe. Semakin susah mereka, lalu neucoklah saboh tindakan oleh daripada kelompok Abu Jahal. Mereka berunding di Darun Nadwah. Watée nyan dalam rundingan, neukheun salah sidroe tokoh, "Hai Abu Thalib, oh, hai Abu Jahal, tajak gata keudeh bak rumoh Abu Thalib, tapeugah siat, apa maunya Muhammad? Peue atra peureulée lé Muhammad nyan? Atau coba tawarkan kepada Muhammad. I Muhammad bék lé ikasoe pasukan tanyoe, i tanyoe pih hantom pernah takasoe pasukan i Muhammad. Nyoe bék lé lagée nyoe. Si Muhammad menciptakan centang perenang di kalangan kota Mekah dan Madinah, khususnya akan ditarik kamoe nyoe, aneuk-aneuk kamoe nyoe mandum pengikut i Muhammad. Apakah ini yang diinginkan oleh Muhammad?" Maka beudôhlah Abu Thalib bak watée nyan, Abu Jahal jak bak rumoh Abu Thalib. Trok keudeh. "Abu Thalib, na lôn di luwa Abu Thalib, geuteubiet siat." Geuteubiet Abu Thalib. Watée geukalon Abu Jahal, geutanyong lé Abu Thalib, "Peue na?" "Kon i Muhammad na di dalam?" "Na i Muhammad lôn na, peue na peureulée?" "Kon iteubiet dah keunoe." "Keupeue?" "Idroe keuh bék macam-macam, bék sampai kalian celakakan atau kalian ingin melukai si Muhammad. Hanjeuet. Meunyoe lôn mantong udeb, jangan sesekali engkau sentuh, meusiôn bulée hanjeuet urôh Muhammad. Abéh." Geukheun lé Abu Thalib. "Kon meunoe Abu Thalib. Kami agak sedikit kewalahan, menghentikan dakwah Muhammad agak berat. Maka uroe nyoe kedatangan kami yaitu untuk mengajak berdamai. Kamoe keuneuk meudamé ngon Muhammad. Ha? Jadi mulai hari ini, i Muhammad bék ikasoe kamoe, kamoe pih hana meukasoe i Muhammad. Cuman ilôn keuneuk tanyong siat. Ipeugah i Muhammad kan dia seorang nabi. Ya kan? Uroe nyoe idakwahkan kepada umat, yaitu hanjeuet lé seumah patung berhala Lata, Uzza dan Manat. Hanjeuet lé seumah nyan. Kenapa? Karena hak mutlak penyembahan itu kembali kepada satu zat, yaitu Allah. Bukankah demikian isi dakwahnya Muhammad? Benar kata Abu Thalib. Meunyoe meunan iteubiet hai Muhammad, lôn tanyong bukti. Dalil, ha? Tentang kebenaran kenabiannya. Neuhôi lé Abu Thalib, "Muhammad, nyoe, Muhammad, neuteubiet neuk liat." Neuteubiet Nabi geutanyoe deungon keumuliaan, peunoh akhlak, sopan santun, neuteubiet neudong agak ikeue pintoe bacut, u uneuen. Abu Thalib rot noe, Abu Jahal rot noe idong ikeue. Neukheun lé Abu Thalib, "Wahai Abal Hisham, apa yang perlu engkau tanyakan, tanyakan kepada keponakanku. Tapi ingat, jangan menentang ataupun melengking suaramu. Sesungguhnya Muhammad lôn hana gata musoh, beugét cara tateumayang." Tanyong lé Abu Jahal, "Muhammad, kamu sering mendakwahkan dirimu kalau engkau seorang nabi, seorang rasul utusan Tuhanmu yang bernama Allah. Ha? Dum ho tadakwah nyan tapeugah Muhammad. Ilôn lôn tham, ka lheueh lôn tham, hai lôn tham. Ka lheueh lôn bri peringatan, hana teuka dumpeue ka lheueh. Uroe nyoe Muhammad, uroe nyoe lôn peugah bak gata. Tasie peuleumah siat bak lôn. Bukti kalau engkau ini memang benar nabi utusan Tuhanmu. Biet-biet nabi droeneuh. Toh bukti? Karena sebagaimana yang kita tahu, nabi-nabi sebelum anda, Sebelum anda, itu semua diberikan mukjizat oleh Allah, oleh Tuhannya. Mereka mendakwakan bahwa diri mereka adalah Tuhan, diutus oleh Allah Subhanahu wa Taala, dan lalu Allah tidak membiarkan semena-mena, Allah berikan mukjizat kepada mereka. Maka hari ini, jika memang benar engkau ini adalah utusan Tuhanmu, tunjukkan kepada kami tentang apa kheun mukjizat yang diberikan kepadamu. Abu Talib, neudong Abu Talib, iya. Uroe nyoe na anggapan aliran di Aceh, ya, ni tolong disimak. Yang pertama, na ureuëng ka di Aceh nyang peugah Abu Talib tamong neuraka. Meunyoe nyang peugah mak ngon yah Nabi tamong neuraka, itu ka meuteuntée peureuté Wahabi. Peureuté Wahabi ara katée nyan ijeuet peugah yah ngon ma Nabi tamong neuraka. Nauzubillah. Nyoe ka na ata barô lom. Entah Wahabi thot, entah Wahabi barô. Ipeugah iji Abu Talib neuraka, finnar. Karena Abu Talib tidak pernah mengucapkan, apa kheun, mengucap kalimah syahadat lewat lisannya. Tapi banyak neutingkah lé ulama-ulama tuha ka lheueh lôn tanyong, memang Abu Talib tidak mengucapkan syahadat lewat lisan, tetapi syahadat Abu Talib itu syahadat batin, geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala. Dan ureuëng beriman Abu Talib, walau tidak mengucap syahadat tauhid dan syahadat Rasul dengan lisannya. Membenarkan kebenarannya Rasulullah, itulah iman batin. Neukheun bak Abbas, neukheun bak Saidina Ali, "Ali, ikutilah Muhammad. Sesungguhnya Muhammad itu membawa kalian, menyelamatkan kalian daripada huru-hara dunia. Demikian juga hal perihal di hari kemudian nanti. Kalian akan mendapatkan lindungan dan syafaat darinya. Berlindunglah dan ikutilah langkah-langkah Muhammad." Inilah yang dinamakan dengan Islam batin. Abu Talib diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka masalah ngon aliran baru itu yang pertama. Yang kedua, menurut informasi penyakit nyoe trok dari Aceh Timu. Tapi di Aceh Timu lôn tuan ka lheueh dakwah bak malam 13 Rabiul Awal, ka lheueh lôn tuan utus gurée geutanyoe dari alumni MUDI Samalanga, na dari alumni Kuta Krueng juga, ada di daerah Peureulak, bak teumpat lôn dakwah, ka lheueh meurumpok ngon gurée geutanyoe, lôn ci yue cuba selidiki that pane aliran. Dan aliran nyoe ka trok u Bireuen mi meutuwah, daerah droeneuh wallah. Peue aliran Teungku, watée tueng ie seumbahyang mi meutuwah. Tueng ie seumbahyang bukan sebagaimana yang disunahkan dalam syariat. Kon rhah jaroe ilée. Óh lheueh nyan kumur-kumur, kon lagée nyan. Nyang model tueng ie seumbahyang barô uroe nyoe ka beredar, ka trok u Bireuen. Tueng ie seumbahyang model barô, cok ie ngon saboh kutôp aneuk jaroe meunoe. Peugah kutôp aneuk jaroe, theun ie kran meunoe, tipék bak talak. Theun lom. Peuduek bak babah. Theun lom. Peuduek bak blah noe. Theun lom. Peuduek bak aki. Ka sép, ka lheueh wudhu. Nyan ka model barô lom. Óh lheueh nyan lom. Keutika teungoh taseumbahyang, iteubiet geunteut, nyan hana payah reuloh seumbahyang, han bateue. Tapi deungon syarat geunteut bék musu. Maka ka meurusan, meurusan peureuté tanyoe nyang raya-raya geunteut, meurusan nyan. Ka habéh pungo nyoe, raya-raya tamong ujoe-ujoe nyang ipupok. Inilah metode mereka untuk membenturkan apa yang telah diajarkan oleh ulama Aceh dari jameun sampai uroe nyoe gohlom na nyang menyimpang. Ipeuteubiet lé awaknyan. Ante kan kana penentang kepada ulama, nyoe keuh ipupok, ipeumulhôi teuk geutanyoe ngon ulama. Nyan carông gob lé. Ipeumudah, tapi kemudahan yang mereka tawarkan bertentangan dengan aturan agama. Nyoe ka mulai aliran-aliran meunoe, nyoe di Aceh. Boka, kembali lom. Masalah Abu Talib. Nyan ka beutôi fil jannah. Bék lé peugah finnar ya. Ka geuteurimong lé Allah iman Abu Talib. Bék lé urusan nyan nyoe. Taingat-ingat keudroe teuh hôi blong singoh. Nyang keudroe teuh tinggai. Neutanyong lah lé Abu Jahal, "Bisakah engkau buktikan, wahai Muhammad, bahwa engkau seorang nabi?" Neutanyong lé Nabi geutanyoe, "Apa yang engkau inginkan? Nyang peureulée droeneuh peue atra?" Ikalon-kalon, ikalon-kalon lé Abu Jahal. Deuh di aneuk batée sineuk. Dikalon aneuk batée, hana rayeuk that aneuk batée na ubé nyoe. Timoh ju akai Abu Jahal. Ah, Muhammad. Keunoe, keunoe. Nyan na tangieng aneuk batée? Na. Tasie peutimoh bak kayée sibak lam batée nyan. Nyan lam batée nyan bri timoh bak kayée sibak. Abu Thalib teumakot. Karena ditawarkan sesuatu yang tidak diterima akal. Yang namanya mukjizat. Mukjizat meunyoe tapeutimong ngon akai hai teumé. Karena sesuatu yang ganjil namanya saja mukjizat. Ya kan? Apalagi kepada Nabi. Goyang Abu Thalib. Nyak sah bak Nabi Muhammad, kiban nyoe? Asyik. Asyik. Hana neujaweueb Nabi. Tiba-tiba trok malaikat Jibril, neubi saleuem. "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam, wahai Jibril." "Alhamdulillah, pasti ada berita daripada Allah." Peue teuma Allah neupeusan? Neupeugah lé Allah, "Bék ragu teuh dan bék goyang. Bék patah seumangat, wahai Muhammad." Kenapa? Karena peue nyang ditawarkan oleh si Jahal nyan, awai dilée ka na lam ileumé Allah. Jangan khawatir, wahai Muhammad. Droeneuh neupeurintah lé Allah, peue saja nyang ilakée lé jih, isyarahkan tanganmu, wahai Muhammad, kepada benda tersebut. Neusah lé malaikat Jibril. Teuseunyum Rasulullah. Neukheun lé Abu Jahal, "Kiban Muhammad, sih? Kan bék peugah-peugah droe Nabi cit sigoe. Meunyoe na mukjizat nyan, kan bék udah kan." Ya, Abu Thalib kan meukrong-krong igoe, meunyoe kupu-kupu, jadi tiga meunyoe. Neukheun lé malaikat Jibril, "Isyarahkan tanganmu, wahai Muhammad. Wahai kekasih Allah, neutunyok batée nyan." Neutunyok lé Nabi geutanyoe mi meutuwah. Watée neutunyok meunan tiba-tiba, bam! Geureutoh. Jadi, meunyoe watée beureutoh memang, hana nyang beureutoh nyang ubit, beureutoh beureutoh raya tu. Ya, meusti jih, nyang ka lôn peugah bunoe bék lagée guda takingon dah. Na cit nyang hana teukeujot, nyang memang khusus, khusyuk, deungoe cerita seolah-olah deungoe ijak ikeue gobnyan nyoe. Wah, kisah nyan. Ya, apa kan? Kon ka beukah batée. Lagée nyan neutunyok lé Nabi geutanyoe, nyan droeneuh yuk tendah neueu. Ureuëng nyoe deungoe sabab adat deungoe watée nyoe, nyoe keujadian langsong nyoe malam nyoe. Keujadian. Bang keujadian. Geutunyok ju lé Nabi lam batée nyang teungoh beukah nyan. Neueu teuh, neueu teuh. Ôt na geutunyok jaroe mulia nyan nyang keu ôt nan bak kayée. Sang meunyoe hana geupeutreun-peutreun lé Nabi, ka keuh troh wawan keudeh. Troh wawan keudeh manyang. Neukheun lé Jibril, "Ka jeuet nyan Muhammad." Watée kalon lé Abu Jahal, "Biet-biet jeuet nyoe. Keu kupiké han jeuet." Kiban cara. Geukheun lé Abu Thalib, "Kiban? Kiban?" Nyan ka lheueh kupeugah bunoe. Ka lakée bukti keunabian, mukjizat. Meunyoe memang terbukti bahwa anda siap ikut Muhammad, berarti beutôi kan? Meunyoe hai buktikan, berarti kon nabi kan? Nyan bunoe kupeugah. Nyan kiban? Oh, han sép meunan Abu Thalib. Mukjizat pane online jinan lom. Memang meunan. Nyan kan contoh até maté bunoe kan? Hai teurimong keubeunaran nyan. Ka meulayeue jih. Mampu cara cit lom talakée. Muhammad, meunoe. Untuk kloter pertama, tantangan pertama, nyan ka lheueh tabuktikan. Tapi Muhammad, nyang keudua, tasie peutamah masa. Ya, nak mangat imbang. Kan ka lheueh teubiet. Tapeutamah masa lah. Sabab nyang hana tapeutamah pih, nyang lé gong tu. Ubak, bak batée. Hari jipui gong. Bak batée. Boh batée, nyan miyueb. Peutamah masa keudeh. Keupeue teuma udeb, hana boh tengok. Kheun lé Abu Thalib, memang hana utak. Kamoe ka buké dan Muhammad inan ka lheueh kuprong. Ka lheueh saboh ka jeuet saboh teuk. Nyoe lheueh saboh teuk putra lom. Kan ka teubukti nyang ka ikot ju keudeh Muhammad, nanti hana geubuet lé ka. Ka hanjeuet peutamong nyai lé. Meunyoe jeuet peutamong, berarti ka beutôi nyang mukjizat dan kuikot. Ci. Nyang keuneusah lé malaikat Jibril, "Muhammad, isyarah kembali tanganmu dari ateueh." Peutralok yue pun ka susah that. Gét neukheun lé Nabi geutanyoe. Geutunyok di dari watée. Kamoe siji meupeugah lom, beuna keubeutôi, nyoe kamoe peugah lom. Terbukti. Seunang that Abu Thalib nyan. Seunang that Abu Thalib. Sabab, geubuktikan. Neukheun lé Abu Thalib, "Ha, kiban, kiban. Nyan keu kayée nyan, ka lheueh saboh, dua boh teuma. Dua boh, putra lom. Meunyoe lhée, kutampa keuh." Abu Jahal kata, "Meuplueng tu." Brrr, iplueng Abu, Abu Jahal. Geukheun lé Abu Thalib, "Hai Jahal, kon lagèe kapeugah goe sulet that kah? Nyang ka keuhai buktikan lé aneuk kamoe lôn hana goe ka ikôt Muhammad." "Abu Thalib, ka kupatéh, ka kupatéh Muhammad droeneuh. Ubena tukang sihé kota Mekah Madinah, i Muhammad lôn pulsa." Nyan ka cukup paléh ureueng. Nyang bunoe mukjizat ilakèe watèe ka geubuktikan oleh Allah, ka ipeugah nyan sihé. Nyoe keuh nyang geupeunan menolak kebenaran yang datang daripada Allah. Sawaun alaihim, sama saja bagi mereka. Apakah membuktikan lewat mukjizat? Apakah ureueng maté geuteubiet malaikat lom geujak peugah nyoe meunoe azeub kubu? Kana bukti, kana dalil, tapi tetap saja bagi mereka sawaun alaihim, tetap la yu'minun, mereka tidak akan beriman. Maka mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, ingatlah, apabila até nyoe ka maté, nyoe ka hék tateurimong kebenaran. Apa saja, apa saja kebenaran ka hék tateurimong. Leubeh-leubeh pakat lé gob untuk ibadat nyan cit ka hana teurimong lé, ya. Azan, apabila iazan di masjid, meunyoe tanyoe ureueng até gét, bèk meukrok teumit. Keu lé gob, ka geuhôi lom tanyoe. Nyan até gét. Ya kan? Meunyoe até ka maté bunoe, hana meurasa. Apakah teungoh taduek seumén? Nyoe meu'ah kepada syedara lôn nyang keureuja-keureuja bangunan, ilôn mantan nyan cit neukeureuja, apakah teungoh neuplaster lueng, teungoh neukeureuja bak rumoh gob. I musu azan syedara lôn neupiôh siat, neuhargai, karena lewat bak adat jeuet, Teungku Yakub, Teungku Hasan, Teungku Mae nyang azan. Tapi pada hakikatnya itulah panggilan Allah. Pajan lom tapeurayeuk, apakah na nyang leubeh rayeuk daripada panggilan Allah? Maka berhentilah, piôh lé siat neuseuôt azan. Mangat meuhi udeb até neuh, bèk sampai geustempel maté, mi meutuwah ayah berbahagia. Ngon gara-gara tamita nafakah beuôk dan neupuwoe nyang haleue keu aneuk peurumoh teuh, rela teuh tapeulikot suara azan. Kiban malaikat idéh teungoh geuhentikan ubena keugiatan keutika azan, geuseuôt geupeumulia azan. Malaikat juga geuazan idéh bak Ka'bah i langét, bahkan geumohonkan doa, "Beuneupeutreun pahala azan kamoe, ya Allah, keupada mereka muazin-muazin nyang na lam donya nyang teungoh iazan bak watèe nyoe." Geutanyoe uroe nyoe lalé keudroe hana tateupeue bahwa azan itu adalah panggilan untuk geutanyoe berhenti sejenak, lakukanlah ibadat, dekatkanlah diri kepada Allah. Pajan lom untuk taneuk beutôi droe deungon Allah, dari phon beungoh tabeudôh, ka jeuet nyang na seumayang suboh, nyang hana? Ini tolong dicerna kembali ureueng syik lôn. Bèk deungon tadidik aneuk keuluwarga geutanyoe jiôh daripada ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Demikian juga diajarkan oleh Baginda Rasulullah, lam rumoh tangga ureueng inong beurayeuk that-that saba. Mantong ini tu. Ureueng inong beurayeuk that-that saba mi, bèk neutuntut suami sesuatu nyang han ék geutuna. Bèk. Bèk neutuntut suami mi, murka Allah, beungéh Allah keu droeneuh. Allah Taala teuga neupeuék deurajat lam keuluwarga luar biasa, mi meutuwah. Luar biasa cara-cara. Maka meunyoe ka neuteupeue lewat pemberitaan, lewat tausiah, ceramah atau pengajian, neuteupeue rahasia-rahasia yang terjadi dalam rumah tangga, ini tolong gunakan kesabaran di level tertinggi pun. Sabar aju. Nyang watèe seurang lôn ureueng nyang ka lagèe nyan di. Bina ulama nyang watèe lôn dekati, neusaba. Memang brat. Buet saba brat. Tapi ada masanya Allah akan geubanteng, geubalek atra nyoe mi meutuwah daripada hinaan kepada pujian. Itu ada masa. Tetapi ikhlaskan apa yang mereka buat kepada anda. Ikhlaskan dan mengadulah kepada Allah. Ilôn malam sabe lôn mo lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, bèk neupeudahsya, ya Allah, gurèe-gurèe lôn. Na teungku-teungku nyang seueb lôn, nyang teunak lôn, ya Allah. Lôn turi awaknyan, pih lôn turi ngon-ngon lôn dum, ya Allah. Ureueng-ureueng dayah na cit, ya Allah. Tapi bèk neupeudahsya awaknyoe. Neupeuamphon desya awaknyoe nyang ka iteunak lôn, nyang ka icaci lôn, neupeuamphon, ya Allah. Bèk neupeukumat awaknyoe ngon desya akhirat, ya Allah. Seusunggoh jih lôn ka lôn peumeu'ah. Tugaih droeneuh neupeuamphon." Malam tiep malam. Memang brat. Óh lheueh nyan meusaba teuh. Saba-saba maka mi meutuwah, watèe geujok ujian paleng brat lam rumoh tangga, cara nyang paleng sering terjadi dalam rumoh tangga, cara Allah geupeuseumpit rezeki mi meutuwah. Kita orang ibadat, malam tatem tahajud, kita bersedekah juga gemar. Tapi tiba-tiba cara Allah geuneuk angkat derajat keluarga geutanyoe. Geuneuk peuék derajat. Derajat keluarga geuneuk peuék keumuliaan dalam pandangan Allah. Cara Allah geupeuseumpit beu rezeki. Rab geupeuseumpit rezeki. Bèk pép-pép. Tapeugah bak suami, "Ayah, na rezeki uroe nyoe ayah, breuh tanyoe kabeh. Gohlom na péng, meuseu tamutang ilée jeuet. Nyang penting aneuk miet tanyoe bék deuek. Han lôn dijeuet mutang lé ayah, sabab kan kiyoh-kiyoh inoe pangkai ubeuet-ubeuet. Meusti tanyoe tamutang sabe pi goh han jiputa péng. Kiban cara tapike laén ayah. Bah lôn ci jak bak ngon lôn jak pinjam péng lé siat. Neumeugét-gét mi meutuwah. Bék ngon gara-gara biôk nyan, karena Allah teungoh geulho keuluwarga tanyoe. Teungoh geukalon, oh noe lôn uji biôk. Ék saba. Atau deungon biôk nyoe iteunak lakoe-lakoe, ikheun keu lakoe barang-barang geupeue. Atau watée han itheun lé lakoe, beudôh lakoe jak ceumucu, nyan mandum dalam penelitian, dalam tilik Allah. Nyoe bék na lé teujadi nyang hana-hana gét mi, maka malam nyoe, mulai malam nyoe ju. Neuindahkan, oh, berarti meunoe lôn beureukat. Geupeuseumpit carông that Allah. Dalam saboh riwayat, keujadian dalam saboh rumoh tangga. Gobnyan lakoe peurumoh aneuk geulimong boh. Lakoe ka tuha, keunong peunyakét darah mamèh, nauzubillah. Na inoe keunong peunyakét nyan? Na peureulèe lôn peugah ubat? Nyang keu bèk neuwoe, laba deungon aneuk nyan nyang woe-woe bèk neupeugah-peugah, teuka meunang keudéh. Tapi, neubi idhin cit lé droeneuh, bèk teuh sang-sang lôn lôn buka ubat keunoe kon mi. Lôn sayang keu ureueng Aceh, bansa lôn bèk lé sakét. Oh, kalaupun na sakét, ya kan? Nyan bungong dalam kehidupan sakét nyan. Sakét geuneuk beuet desya lé Allah. Geuneuk cok desya. Karena apabila sakét sidroe aneuk manusia, Allah geuutus peuet droe malaikat. Geuutus peuet droe malaikat geuyue jak bak ureueng sakét. Malaikat nyang peurtama, Allah geuyue cok rasa makanan nyang bak lidah, geuyue tarek lé malaikat nyang peurtama. Malaikat nyang keudua, geuyue cok cahaya pada wajah geutanyoe. Maka jih tanyoe asai ka sakét, ka makanan hana meurasa lé teubijoe. Wajah teuka pucat nyang karak-karak hi manyét. Malaikat nyang keulhèe geujak geujak cok teunaga. Leumoh geutanyoe meuleupèh, keu gok leumoh sa, na dah. Leumoh dah. Bu, hana rasa. Wajah teuka pucat, hana trép sang, ka keurling-keurling milék mo sang. Na malaikat nyang keupeuet, peue tugaih? Allah geuyue cok desya bak ureueng sakét. Desya geuyue cok. Keutika sidroe ureueng mantong geubi tanggoh lé Allah, gohlom meuninggai, gohlom trok ajai, Allah geukheun bak malaikat nyang peurtama, "Hai malaikat, puwoe basat rasa mangat makanan." "Gét ya Allah," geupeubalek. Nyoe ka mulai meunyum lom sang lidah lôn. Malaikat nyang keudua, "Hai, kembalikan cahaya pada wajahnya." Balek lom, ka jiteubiet lom cahaya. Hai, ka keunong Sangobion, nyoe macam-macam tu, ka teupeuduek bak tamah darah, ka seumangat lom. Ibadat. Malaikat nyang keutiga, kembalikan teunaganya. "Gét ya Allah." Ka na lom teunaga, dia ka teuga teuh. Saboh teuk desya geukheun lé malaikat. Malaikat nyan hana geuyue lé Allah. Geukheun lé malaikat, "Ya Allah, desya ho taba?" "Hei!" Geukheun lé Allah, "Desya bèk puwoe lé." Pakon? Nyang meunan lôn neuk bi hikmah di balik mereka yang sabar terhadap ujian lôn bi sakét. Geukheun lé Allah, "Man desya ho lôn ba, ya Allah?" Ba keudéh u laôt, sumpom i laôt keudéh. Nyang meunan neukalon keubijakan, carông that Allah, sayang that Allah, maka di geubi sakét bèk pép-pép. Beusaba, peugah, "Ya Allah, beu lôn saba." Maka jih lôn teunama na bansa lôn nyang sakét, dak jeuet bèk beu-beu, kon han jeuet jak bak dokto, jeuet. Geutanyoe makam-makam payah jak mubat. Jak duek keudroe teuh pajan puléh, kon makam nyan. Lagèe makam ureueng syik geutanyoe di Kuta Krueng. Ya, beliau nyoe sakét mumada, nyoe lôn peugah pih, nyoe lôn peugah. Ya, watèe ta-eu jih, peue kheun perawakan beliau, ataupun akhlak beliau, sang ngon meuratéb puléh. Ha, dan meulakèe bak Allah, sibuk meunan. Ulama-ulama geutanyoe sakét leumoh, meuratéb keudroe ingat Allah ka puléh. Itu nyang ditanggung peugeuteun nyan. Apa hana jak bak dokto kah? Meuratéb-meuratéb ka puléh. Itu nyang ban sakét meuratéb tu ka puléh, tamah brat. Kon makam tanyoe. Maka ilôn dak jeuet, kon han jeuet jak bak dokto, jangan terlalu banyak mengkonsumsi obat-obat generik. Ubat kimia nyan, asai ka leubeh le that neupajoh, bahayanya kepada ginjal, iseram ginjal. Maka jih jai that aneuk miet bak geutanyoe nyoe, manyak mantong ka jak cuci darah, ka keunong ginjal. Ka gagal ginjal macam, nauzubillah, dak jeuet bèk keunong-keunong. Ilôn sabe lôn lakèe bak Allah, nauzubillah, peunyakét-peunyakét kronis nyan bèk takeunong-keunong. Pulang ilôn lôn dong lé 3 jeuem, 2 jeuem seungoh, 3 jeuem. Ié dua aneuk lôn crèt. Crèt ié dua aneuk. Peugah lé abah. Dan tiep malam jak keulileng nyoe. Neubayangkan meunyoe 4 buleuen, kon 100 uroe leubeh. Dalam keliling-keliling jak peugah haba, kon treb-treb that pada doa. Tapi lôn lakée, ya Allah, beuneubri hikmah, ya Allah, dalam penyampaian, bék keunong peunyakét-peunyakét meunan. Maka meunyoe keunong mi, nyoe neusimak beugöt-göt, bék salah neuramu bak teungoh, teuh kreueh nyoe, lé keulung. Meunyoe darah mamèh nyang 600 ka error na. Error, kita ada tes bak test pack nyan, 600, error itu, hai dipilih. Kôb hék bak neupeutreun. Nyoe cara peutreun nyang paleng mudah. Ôn murông nyan ngon ie u muda peutreun nyan neublender laju, bék le neujih, bék le. Nyoe ingat, bék le. Sabab meunyoe le droe neutreun, nguap laju keudeh. Lagée manok teusi laju hana teuteror nyang meunoe juah. Jadi kan, peugah, peugah ubat nyang salah, peugah ubat. Salah droeneuh ramu. Oh, meunyoe hana brat, neuneuk peunormal gula, neuruboh lah ôn ranub mantong. Ôn ranub neuruboh. Pineung meunyoe ék, neupajoh meunyoe ék, neutôb. Pineung, neupuôh. Klat. Paléng neukonsumsi lom nyang rutin di tiep uroe, neujampu lhée bu. Neublender. Kuatra. Bawang putéh tunggal 12 neuk, óh lheueh nyan, peue kheun nyoe, lemon, lemon nyan limong boh, bawang bombay limong boh, neupeusapat, neublender mandum, neukubah nyang kulkas, neupajoh saboh-saboh sendok. Nyan jeuet pajoh boh drin ju. Boh drin, boh pulom, boh saôh, nyan jeuet pajoh ju hana peue-peue lé, insya Allah. Tapi bék teuga-teuga that, teuga tanyoe beurutin pajoh. Nyan dipeunormal sabe gula darah. Nyan nyang peureulée peugah ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia. Nyang lôn keuneuk peugah, keuluwarga bunoe. Aneuk peurumoh lakoe, lakoe ka tuha, keunong peunyakét gula. Sampai payah koh gaki. Nyoe teuh keuneuk bi ujian lam rumoh tangga, mi neusimak. Koh gaki lakoe ban dua blah. Sehingga hanjeuet lé geumita raseuki, hana tuleueng punggong keuluwarga, hana aneuk miet meutoe ubit-ubit. Peurumoh lagak bacut bigoe nyan. Tapi hanjeuet keu peugawée, hanjeuet keu keureuja peumeurintahan, teutapi peurumoh gobnyan seutia untuk meuneumani suami walaupun suami ka cacat, ka gadôh gaki, siap gobnyan geudampingi suami dan geudidik anak-anak mereka nyang mantong ubit-ubit. Suatu ketika, persediaan makanan dalam rumoh tangga pih ka abéh. Mulai neukheun lé peurumoh bak suami, "Ayah, kiban cara ayah tapeugah nyoe breueh ka baroe ka abéh. Beurati 'et uroe nyoe bunoe pisang lôn ruboh. Nyan pih pisang ata lôn lakée bak kak siblah-blah nan, lôn ruboh lôn lawa ngon u lôn bi keu aneuk-aneuk geutanyoe. Ha, meunyoe terus lagée nyoe, akankah bertahan aneuk-aneuk geutanyoe?" Payah tapike ayah. Geukheun lé suami, "Hai mai, walau bagaimanapun, lôn hanjeuet lôn mita raseuki lé. Ha? Lôn gaki hana lé ban dua blah, nauzubillah. Kiban cara lôn mita raseuki, maka lôn lakée bak droeneuh, wahai ma aneuk miet lôn, taci teubiet gata tamohon-mohon keureuja lah bak-bak ureuëng kaya nyang na i gampông nyoe. Kadang-kadang geubi eunteuk peue seumeurah, ataupun geubi sek-sek naleueng ikeue rumoh. Setidaknya geubilah upah bacut untuk tabloe breueh. Hana geutanyoe hana peue. Tanyoe ureuëng syiek kiban nyoe meulée teukalon aneuk nyang ka abéh deuk. Aneuk miet hana peureulée tahu ayah punya uang atau tidak, apakah orang tua kita punya belanja atau tidak. Iji asai ka deuk mak, bu, ayah lôn ka deuk. Kiban nyoe tanyoe ureuëng tuha teuta aneuk ka ilakée makanan, sedangkan persediaan makanan ka hana lé. Nyoe beudôh lah peurumoh watée nyan mi, jak lah bak ureuëng kaya nyang na lam gampông nyan. Geucok-cok pintoe. "Assalamualaikum, Bapak." "Assalamualaikum." Na ureuëng kaya, ureuëng kaya klo jameun. Atai ka na ureuëng bi saleuem, geuteupeue ureuëng ka seudeukah, han geubuka, bu maté han geubuka nyan. Kaya kriet. Ha? Nyan neupreh harta nyan deungon na meuhoba droeneuh. Na harta jok keu ureuëng gasien, bantu fakir miskin. Ha, mangat na makna singoh harta watée sitot droeneuh jeuet keu peulindong singoh, jibi naungan di yaumil kiamah. Nyoe beutingat. Sehingga kak nyoe weueh geuh, hai peureumeun tanyoe gasien, geujak bak ureuëng kaya blah deh. Rupanya ureuëng kaya blah nan ban mantong meuninggai peurumoh geuh. Gobnyan hana lé peurumoh geuh. Geujak bi saleuem. "Assalamualaikum, Bapak." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe?" "Lôn, Bapak." "Soe lôn?" Buka pintoe. "Oh, droe, keupeue na?" "Pak, meunoe lôn peugah, Pak, aneuk miet ka dua uroe, keuneuk itamong lhée uroe, Pak, hana ieu breueh lom, hana ieu makanan, hana ituri bu, Pak." "Keupeue kah ka meuhikayat keunoe? Peue ka keuneuk meuhi nyan? Peue ka peugah nyang peureulée peue?" "Kon, Pak, meunyoe lôn lakée, Pak, Reundah that lôn lam pandangan Allah meunyoe lôn geumadé. Teuma kiban? Neubi buet keu lôn, Pak. Apakah lôn seumeurah bak rumoh droe neubi jeuet, atawa barangkapeue jeuet neubi buet? Hana peureulée ureuëng seumeurah inoe na Mesir Suci. Nyang sidroe keupi kon ka gleh raya ka seumeurah nyan. Gleh that Mesir Suci nyang ka trép that bak Mesir Suci lôn. Hana buet. Pak, neubi lôn sek-sek naleueng. Nyang ka keudroe keuh nyan. Mandum pakai sumen jih nyan. Hana pakai, hana naleueng, hana pusek. Pak, neubi lôn peugleh taman-taman bungong droen. Na pembantu lôn. Kak nyan lagak beucu. Nyoe ka jeuet tapeugah. 18 tahun ke atas. Hana lé neumé cirit leubeh deungon. Hah? Kak nyan lagak beucu. Geukheun lé ureuëng kaya nyan. Man keupeue kaya lakée bu balong? Meunoe, Pak. Yang saya harapkan ialah upah dari Bapak. Neujok upah BO, Pak. Kadar beuseb breueh mantong, Pak. Meunyoe han seb siarée, Pak, beuseb saboh mok pih jeuet. Aneuk miet ka imoe, Pak, i rumoh, ka lhée uroe, Pak, hana bu kamoe i rumoh. Kamoe ngon ayah, ék kamoe peutheun, tapi aneuk miet, Pak. Hai, kok urusan lôn aneuk kah. Kan keujeuet lôn lakée bu bak droeneuh. Peureulée breueh di na. Meuseu na saboh siarée jeuet, meunyoe hana saboh mok pih jeuet. Geukheun lé ureuëng kaya nyan. Ureuëng kaya hana geuakai nyoe. Breueh kubi saboh sak, minyeuk makan 5 kilo, saka 5 kilo, péng 5 juta. Kiban? Keupeue neubi keu lôn, Pak? Peue na buet keu lôn, Pak? Hana buet. Ka tueng han? Lôn tueng, Pak, lôn tueng. Ah, meunyoe ka tueng, ka göt. Berarti na syarat. Mubarô kubi, breueh saboh sak, minyeuk makan 5 kilo, saka 5 kilo, péng 5 juta, ikah beukatem ngon lôn walau sikha uroe. Nauzubillah, ya Allah, ya Tuhan. Bapak, peue neupeugah droeneuh, Bapak? Lôn istri ureuëng, lôn istri gob, lôn peurumoh gob nyoe. Kiban cara lôn miyueb galak keu droeneuh, seudangkan lôn na lakoe. Peue atra ilée neutawarkan keu lôn, bék neuyue peubuet lôn desya. Aku peugah keu lôn, meunyoe ka trép, kubi, ka trép, nyawa pun ka kubuka. Ha, ureuëng kaya, ureuëng kaya paléh bunoe peugah kan? Até hana mandum paléh ureuëng kaya, ladôm sidroe dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh, lapan, 10, 10, le si. Jadi ka geubuo kak nyoe. Teuingat geuh, "Ya Allah, haruskah saya berbuat dosa ketika Engkau memberi ujian dalam keluarga kami, ya Allah?" Geuwoe ju, han kupeubuet desya. Hana neubi breueh beutujoh goe keutan, han kupeubuet desya. Mupepet. Watée geuwoe troh rumoh, kira-kira troh bak pintoe rot rumoh, geukalon aneuk nyang lumbôi lhée, lumbôi peuet, sarai jak, "Ayah, deuh ayah, hai lôn teun lé ayah." Pong rubah. Rubah bak idong. Bah meurôh ie mata seorang ibu yang menyaksikan anaknya kelaparan sampai reubah bak dong. Weueh até seorang ibu. Ya Allah, dua boh tantangan, ya Allah. Meunyoe lôn lanjutkan, berarti lôn rela berbuat dosa. Meunyoe han lôn peubuet, rela kakeuh lôn pulang. Alon mantong aneuk dalam keadaan lagée nyoe. Ya Allah, tunjukkanlah jalan, ya Allah. Pikiran ureuëng nyang mak watée nyan meutuah.